Ano daw naman ini siya baga? Gat! Oh, Kari baga hinang-hinang na. Ano ba para ano? linig. Naglinig? Oo. Ara mo, mapista na. Bako mo man naman garo ini daga tapos naglilinig ka. Kunyan ko ni Boboy. So ano na naman? Pamanin sa kuya kay itong si Lulo, kay itong Dayna. Kaniguan kay tong day na. Maulag man talaga ini. May higos man talaga. 1,100,000 taon na ini sa kuya pinamana ni Lulo. Walo yun na. Malay pabutasan mo unang piglimpian mo anta. Ano na naman? Ako may... Ara mo ako baga, ako ang pinakamatibay sa pararungan. Parang magkano? Baka kung iba man ang isipon nindo sa pararungan. Bako itoong sa mga mamata. Siya kapag ranga naman kansil kula. Ata na. Gabos ng mga dahon, gabos ng mga kahoy, sa parong pa sa naaram ko kung ano, kung mga anuan. Hey! Siya kapag ranga. Ata na. Matabi si kita maglinig-linig digdi. Ano na naman sa nagibong mo sa kao? Balon mo nga niya ang kakayahan ko. Nagkapira sana nakakaaram ka iyan. Dahil ko ba natin ko para pamalangibog. Tabaka kung maaraman kan iba maarog. Hey! Pangyari naman, gari naman. So. Ano man yan yung mga salita? Kumuha ka. Ki kahoy o mga dahon sa parong pasana. Sasaraduan ko sa kuyang mata. O dahil ko mahiling. Sa parong pasana maaraman ko. Tapos dahon. Gawin sa dahon. O sige. Mga dahon. Kung iyan mo yamo dahon. Mga pirang pa premyo. Ako, kung sa premyo, dahil problema, ta ako baga makwarta. 500,000 basta naokdang ko gabos na mga 500. ipapaparong mo sa kuya. 500,000. Dawa. Sangribo. Kang riba? Oh, sige. Kung Takon. murag ka. Sige. Tawan mo kung sangribo. Basta nakod mo. Ayun nga, saka na dyan ang bayad. Basta natapos na sa tuyang. Aber daw. Oh, Aber. sige, kuha na sige, ki. magkaklase ki Oh, dahon. sige. Ta ako man Sige. kunyan ako. Magmapiring ka. Mapiring ako. Tanganing maraman mo kung totoo ang pig sa kuyang pig. Tataram. Magkaklase ki. Diyan ka, mapiring ka. Sige na, tawli di ma. Piring ako kan mata ko. Sige, magkaklase ki dahon. Bugpin ni Chukula. Kailan mo? Ano sa mga dahon, Boboy? Aber daw kung talaga yung oray, hambog kayo ng tsokula. Siya bagat pa. Madali niya. Pag maukod niya ini, ako maprin niyo sa iya. Magabos na po klase kidahon. Pero pag dahil niya na ukudan, maprin niyo sa kung sang ribo. Ya? May tsokula, Ano na? Ready ka na? Hisos! Oh, dahil ta ka na hiling. Sa pamarong ko sana. Maaraman ko. Boboy, Sige. Ano na ipapaparong mo sa ko? Primerong paparong mga boboy. Kunin niya niya. Ano na Parangan yan? mo. Hay na. Ano. Parong, hindi ka magkapo. Sige. Hisos! Abe. Lubi. Plane. Lubi da. Lubi da ini. Ano tama? Aber parang ka nagiraray. Aroma. Lubi. Dahon kilubi-lubian. Marayon talaga yung kula. Daing daya. Sadyang mga expert Oni ko naman lamang. Oni naman na. Taliguan. Dahil ko pili kaputanan. Day. Sige. Sige. Parangon mo ha? Sarap pa. Ada. Dahon. Down kaya na ini. Kakao. Ayun. Jesus! Tama na naman. Maurag. Daing daya na. Dahil ko lamang nga nahihiling. Down. Sa pamarong pasana. Maurag man talaga siya kula. Garikan mo sa kuwan mabayad. Hone. Aren. Ano ang dahon man ano kahoy? Dahon? Down pa ini. Sige. Aber daw. Iso. Jesus! Bulong sa mga nasibang. Dahon kikuyubano. Ilan nito ni. Ay, Talaga Jesus! siya. Tama na naman. Ako, dahil wag ka pagparahambugan, baya. Natama. Maurag talaga siya Ata kula. na. Aber daw, parang ka nagiraretro.
Dahon kan mga nasibang. Dahon kikuyubano. Talagang mura. Ani pa. Sige. Ha. Ano man? Parang nga daw. Iyan man. Bulong man sa mga nagkurso. Isos! Dahon kibayawas. Ilan itong talaga. Isa talaga. Rinunod ko na. Talaga. Iyan na naman. Kahoy ano dahon? Daon pa yun eh. Dahon. Sige. Daon na. Dahon kimangga. Kauman? Ano? Kauman? Parang nga daw. Ano an? Go. Ano? Ismata. Mawara kayo. Araw yun eh. Dahon ke. Bakit kidahon kimanggaan? At tayo nga ne. Para tikot-tikang kikanakod mo. Dahon ke. Di tama pala. Nahiling Nahiling munaan. Abir daw. Mapo kita o kidahon. Sige. Pag naakod mo pa nga na ini. Ako makuha niya. Awut ini kukuha ko dia. Isilig kita sa lubot ka. Sa lubot ka. Niya. Ano magayon na yung klase kidahon. Kadikuan. Parang nga daw. Ay, anong klase ano na dahon? Aber daw. Kakaiba ang parong. Day ko araman. Halat ka. Taday ko talaga araman. Ano itong dahon? Ay, pahagada ako kang kisimilya. Kaniguan. Day ko araman. Mataruman ako ka. Natatanagulo ka. Mataw ka sa kuya Boboy, isang ribo. Dahil mo na akod Boboy. Nasa roon ako niya bagat. Day ko aram iniong. Kakaiba. Mahagad ako kisimilya kan. Pagal mo kang kisimilya.